Assalamualaikum dan salam sejahtera, selamat petang lah ya. Jadi hari ini kita akan ada satu talk lah untuk radiation protection. Alright, boleh dengar gak suara? Ada respon nggak? Oke, so hari ini untuk HMS2U punya talk, kita akan go through dengan radiation protection lah. Sebelum itu saya kenalkan diri, nama Muhammad Afiq bin Mat Saleh, which is Juru X-ray U41 untuk HMS to HMS punya ni lah. Alright, jadi kita punya topik adalah radiation protection ataupun dalam bidang apa ni medical imaging ni. Okay, kita ada satu macam mekanisme untuk memastikan pekerja, apa ni orang awam dan juga pesakit ada dilindungi lah ataupun cara untuk mengurangkan radiasi. So, saya akan teruskan dengan slide-nya. Oke, dalam konten kita akan ada certain ini kita punya topik-topik hari ini. Tapi kebanyakan topik ini adalah berkaitan dengan alat ataupun device lah kan, device untuk mengurangkan risiko daripada radiasi. Oke, so kita pergi yang pertama punya adalah ICRP ni apa? ICRP ni adalah International Commission Radiological Protection lah. Sekiranya drone ni adalah satu badan yang mana dorang regulate peraturan untuk memastikan semua mana-mana radas yang mempunyai radiasi ataupun mengion perlu mengikuti peraturan tersebut supaya kita ada satu garis panduan yang sama rata satu dunia pakai untuk kurangkan radiasi kepada inilah pesakit, para pekerja dan juga orang awam. Okay, so dia punya main objective adalah prevent itu deterministic effect. Kalau deterministic effect ni adalah satu efek apabila kena radiasi, okay, dia punya efek berlaku secara long term, okay, bukan yang short term. Which is kalau short term yang macam rasa panas kah, terbakar gitu kulit kan. Tapi kalau deterministic effect ni, contoh adalah kanser, right? Kita punya DNA punya molekul telah digubah lah begitu disebabkan radiasi. Right. Hari ini saya akan ceritakan pasal ni je lah. Untuk protection lah, saya tidak akan tekan dalam bahagian fizik dia. Kalau tekan fizik tu mungkin akan lebih panjang dan complicated. Right. Jadi kita pergi dia punya principle ataupun dia punya ni lah tiga apa ni dia punya utama, which is justification, optimization dan juga dose limitation. So tiga ni adalah kami dia punya kira macam uh, asas dia untuk memastikan itu radiasi tidak disalahgunakan. Okay, so kita akan go through one by one lah. Right? So justification. Sorry, dia punya ni English tapi saya akan terangkan dalam bahasa Melayu lah supaya senang untuk memahami ya. So untuk justifikasi, seseorang yang kena apa ni X-ray ataupun perlu melalui benda-benda yang ada radiasi, dia perlu dijustifikasi dengan dia punya clinical indication. Okay? Dia tidak boleh sembarangan untuk kena radiation tanpa ada justifikasi yang kukuh. Contohnya kalau dia mau buat chest X-ray, apa sebab dia? Adakah untuk medical check-up? Adakah untuk disebabkan dia punya ada history of batuk yang berpanjangan? Okey, dia tidak boleh datang suka-suka bos saya minta X-ray. Tidak boleh sebab itu telah menyalahi undang-undang di mana radiasi itu kalau tidak memberi uh, kira benefit lah kan ataupun manfaat kepada seseorang, jadi tidak perlu bagi radiasi. Okey, so justifikasi perlu kuat dan kukuh baru kami sebagai juru X-ray ataupun mana-mana yang uh, ada berkaitan dengan radiasi ini akan melakukan itulah prosedur itu. Okay, itu justifikasi. Yang kedua, kita perlu optimization. Di mana optimization ni, inilah bidang apabila seorang juru X-ray, dia perlu tahu berapa kuatkah itu uh, factor of apa ni panggil dia punya kira X-ray power lah kan. X-ray power dia tu kami perlu tahu mengikut anatomi seseorang. Right? Kalau dia seorang badan besar, jadi kita perlu bagi yang sesuai dengan saiz badan dia. Kalau kita letak kurang, jadi gambar dia tidak cantik, kita kena repeat 2 kali. Maksudnya kita telah double kan itu dia punya apa ni lah radiation. Okay? So apabila kita memberi radiasi yang ekstra, jadi di sini akan ada biological changes, right? Tapi ini perlu perlu di apa lagi lah perlu dititik beratkan sebab uh, untuk memberi satu radiation kepada seseorang, okay, kita akan ambil faktor umur, keadaan pasien dan juga apa prosedur dia mau. Alright.
Sebagai contoh lah, sebagai contoh kita ambil mau X-ray tulang belakang. Kalau pasien dia cukup dengan syarat yang badan kecil, kurus kan, jadi kita boleh gunakan faktor-faktor ataupun radiation factor tu yang rendah saja. Sekadar cukup gambar lawak boleh untuk diagnose, dan kita akan shoot lah. Right? So memang ini adalah kepentingan kepada juru-juru X-ray di luar sana ataupun mana-mana orang yang handle dengan mesin ada radiasi. So ya, kita perlu tahu nih. So ilmu itu penting lah. Alright. So ini dose limit. Dose limit ni telah disetkan oleh ICRP. Alright. Jangan telah sediakan dia punya skala untuk seluruh badan. Okay. Dia ada dua. Satu occupational exposure, satu public. Occupational exposure ini termasuk kepada semua staff yang berada dalam hospital. Sebab orang adalah ni lah kan, health worker. So diorang boleh kena dalam 20 milisievert dalam tahunan lah, dalam setahun. Milisievert sangat kecil. Kalau orang public yang bukan dalam hospital yang para pekerja, diorang hanya boleh dikenakan sampai 1 milisievert per year. Alright, sebab diorang tidak ada kepentingan untuk kena radiasi. Alright, yang lain-lain tu macam di mata, kita punya kulit, extremities tu kita punya tangan dengan kaki lah. Okay. Yang penting di sini adalah untuk pregnant worker. Alright, mana-mana staff yang rasa diri dia mengandung enggak ataupun berkemungkinan kan, so dia perlu declare supaya dia dapat untuk dapat apa ni yang minimum tu 1 milisievert. Contoh, kalau juru X-ray yang tahu dia sedang mengandung, jadi dia tidak akan berada di kawasan yang tinggi radiasi. Right? Dia akan di apalah dikecualikan untuk buat prosedur-prosedur yang ada radiasi. Right? Disebabkan itu embrio atau fetus tu kan. So dorang sangat sensitif lah dengan benda-benda ni. Okay, so ini boleh cek di internet dia punya dose limit. Okay. So ini yang saya rasa banyak orang tanya. Types of radiation berdasarkan dia punya peralatan. Okay. Kamu kena faham yang dalam list ni ini yang ada radiasi, which is ionizing radiation. Okay. Ionizing radiation ni adalah radiasi yang mengion, okay, di mana dia boleh mengganggu kita punya sel-sel, sel-sel kita. Dengan cara apabila ini fizik lah, back to fizik kan. Just mau kasih ya apa? Refresh balik. Apabila ion-ion ni masuk dalam badan, dia akan kacau dengan sel-sel yang bagus lah. Nah, begitu. Dia punya configuration dia. Dia akan kacau apabila ada extra ion dalam badan, di sanalah. Kalau kamu balik kepada kimia pun kamu ingatkan kalau ada extra ion dia akan jadi unstable kan. Lebih kurang macam itulah. Macam mana itu radiasi boleh ganggu dengan kita punya tubuh badan. So kita kena tahu CT scan yes ada. IR ni sama dengan siam tu ataupun dia pakai itu apa ni panggil fluoroskopi. Okay. Radiografi yang general X-ray. Ini either mobile ataupun fix. Kalau fix yang di klinik kita ada di Poli. Mobile usually kalau kamu pernah pergi ward-ward di mana-mana hospital ada orang tolak dia sebut X-ray dia mau shooting tu kan, itulah mobile X-ray. Siam selalunya berada di kita punya operation theater, OT kita. Memogram kita ada atau memografi ada di PRW kita. BMD ini bone densitometer ni kan. Dia adalah satu mesin lebih kurang macam apa juga? Itu fluoro. Tapi dia punya khas adalah untuk tengok tulang. Dia pun mengeluarkan radiasi. Yang last kali itu dental. Ada intraoral, OPG sama CBCT. Dia adalah mesin yang mengeluarkan radiasi, tetapi radiasi yang kecil lah. So kamu kena ingat MRI dengan ultrasound, itu non-ionizing, which is dia tidak keluar radiasi. Okay, MRI menggunakan magnetic resonance, okay, getaran ataupun magnet dalam tu. Itu getaran adalah ultrasound lah, USG itu kan. Kalau MRI dia guna magnet, so dia menggunakan medan magnet untuk mendapatkan gambar daripada dalam badan kita. Okay, so kamu kena faham lah, kalau masuk MRI, no problem dia tidak ada kaitan sama radiasi, tetapi itu dia safety dia adalah bahagian besi. Mana-mana ada besi dalam badan memang tidak dapatlah melakukan MRI. Okay, kalau pernah buat implantation untuk besi, out lah. Okay, untuk ultrasound pula dia tidak juga ni. Dia tidak juga ada radiasi sebab dia hanya menggunakan ni ultrasound, which is sound wave. Okay. So ini gambar lah, gambar-gambar yang tu. Kebanyakan orang tak CBCT tu, adakah CBCT tu berbahaya ataupun dental OPG tu? Sebenarnya tidak juga bahaya sebab dia punya radiasi yang dia keluarkan adalah sangat kecil. Okay? Sangat kecil. Nanti kita tengok berapa dia punya ni. Jumlah radiasi dia. Okay?
So ini adalah average effective dose. Effective dose adalah dose yang akan menyebabkan inilah berlakunya ataupun yang akan diserap oleh badan lah, yang boleh menyebabkan berlakunya inilah sel-sel tu. So dalam dental 0.01 milisievert lah. So ingatkan tadi kita kalau public satu milisievert kan, umpama lebih kurang berapa kali? 100 kali lah kan? 100 kali baru dapat itu dental punya uh, limit dose. Memo 0.4, chest 0.1. That's why dalam setahun kalau tidak ada apa-apa masalah, boleh kurang-kurangkan lah buat chest x-ray gitu lah. That's why justifikasi tadi itu sangat penting. Okay, justifikasi penting disebabkan untuk kurangkan inilah radiasi kepada pesakit. Lamba ada tinggi sedikit, tapi bila justifikasi dia adalah untuk diagnose penyakit, so kita terpaksa cari dia benefit lebih tinggi lah. Kan? CT scan memang tinggi, kita tidak boleh nafikan CT scan memang tinggi, tetapi dia punya outcome, okay, dia punya outcome sangatlah berbaloi sebab kebanyakan scan-scan CT ini dapat digunakan dengan lebih mendalam lah. Contoh kalau dia buat 3D, kan, dia boleh rendering image dah, so kita dapat tengok dalam tulang ada apa, kan? So ini adalah itu natural background adalah actually kita punya sekeliling ni memang ada radiasi. Contoh batu-batuan, dinding-dinding sekalian tempat tu ada dia punya natural background. Tetapi disebabkan kita punya badan ni pun boleh block, tidak macam terlalu kuat lah dia punya natural background tu kan. So ini 3.1 milisievert per year ni okey lah. Alright, so kita go through pergi CT scan dulu lah, okay? Dia punya patient effective dose is 2 until 20 milisievert, okay? Ini dalam lingkungan range lah. So, kalau di justify ataupun telah beri justifikasi yang sesuai untuk melakukan CT scan, baru kita akan proceed. Tetapi kalau tidak ada keperluan, saja-saja mau scan, tidak perlulah, ya, tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Ini kalau bagian IR, ini mungkin jaranglah kamu dengar IR ataupun interventional radiology, di mana dia akan menggunakan ini siam ni, right? Untuk kita cari kita punya salur darah. Right? Dalam salur darah tu kita boleh nampaklah secara live. Dia tinggi sebab dia punya prosedur tu berlaku dalam jangka masa yang panjang sikit lah, ataupun dia live punya apa ni screening. So dia macam ambil gambar sama video tapi guna radiasi. So that's why dia pergi boleh sampai 100 milisievert. So ini IR ni bukanlah untuk semua orang punya prosedur. Kalau certain case saja boleh. Dan ini dilakukan oleh pakar radiologi lah. Kan? Ini general X-ray. Dia kecil juga. Tapi kalau banyak kali pun sama juga kita kena juga kan dengan radiasi. Kalau banyak kali kena X-ray. Tapi kalau dia memang untuk penggunaan diagnose, so dia terpaksa lah juga. Okay. Memogram ya, ini kebanyakan wanita, ada juga lelaki yang ambil memogram. So ini adalah untuk kita punya payudara, okay. Kegunaan dia untuk cek payudara. So ini pun dikira bahaya juga kalau tidak diambil kira dia punya keselamatan, sebab dia punya tempat ataupun target area dia adalah bahagian payudara. So yang paling dekat dengan payudara adalah kita punya paru-paru dan juga kita punya thyroid lah, tempat-tempat begitu. So itu pun perlu ada dia punya ni lah, safety measurement. So ini dental. Sekarang ni famous dental because of ramai kita membuat cek gigi kita macam tu kan. So untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, dental punya radiasi tidaklah tinggi sangat. Alright, tidak tinggi, sangat kecil. Depends juga apa dia buat. Yang paling kecil IOPA tu, IOPA tu kan, intraoral tu. Sebab dia hanya tembak satu gigi and dia fokus pada satu kawasan saja. Dia tidak besar. Kalau kita buat OPG yang tengah-tengah ni, yang tengah-tengah ni dia ada besar sedikit compare dengan IOPA tu. Yang paling besar tu itu yang CBCT tu lah. So ini sekadar untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan lah. Alright, ini bone densitometry ini ataupun DEXA kita panggil BMD ini. Ini lebih kepada untuk cek tulang. Okay. So dia punya effective dose pun tidak sangat tinggi lah. Tapi ini kebanyakan yang kita buat ni adalah untuk pasien-pasien yang sudah lewat usia ataupun untuk cek mereka punya tulang-tulang kan macam mana. So kita balik kepada kita punya topik which is radiation safety ataupun radiation protection. So dia dua, satu operational safety kita di mana kita akan ada cara kerja yang memastikan keselamatan lah
Satu lagi built-in safety atau design safety, itu yang telah dibuat sebelum operasi dilakukan, kita perlu ada built-in safety. Sebagai contoh, dalam facility kita, kita perlu ada double walling ataupun barium plaster supaya dinding-dinding itu tidak serap itu radiasi ataupun tidak mengeluarkan tembus lah begitu. Oke. Satu lagi equipment type approval, kita akan cek adakah equipment itu sesuai dengan kita punya facility dan juga adakah dia punya service itu dilakukan secara berkala supaya memastikan itu mesin dalam keadaan yang selamat digunakan. So untuk operational safety adalah kita punya operasi. Tiga benda ni yang kita kena tekankan, time, distance sama shielding. Ini memang basic untuk mana-mana juru X-ray ataupun mana-mana yang menggunakan radiasi. Masa kita, jarak kita dan juga shielding. Okay? Nanti kita teruskan dengan itulah. Kita go through. Slide ni panjang tapi kita santai saja lah. So dalam operational safety juga ada proper work practice. Proper work practice ni termasuklah kami punya program untuk memastikan juru X-ray sentiasa ada refresher course dia, CME dia, right? Ada pemakaian device-device yang mengukur radiasi, serta juga dia punya QAP lah, Quality Assurance Program dia, untuk memastikan cara penggunaan tu sesuai kah tidak ataupun mengikut ni garis panduan kah tidak. Okay? So kita pergi basic factor of radiation protection lah. Ini basic dah, kena faham lah. Time, distance, shielding. So time, kenapa penting time? Semakin lama kita di kawasan yang ada radiasi, semakin tinggi lah kita kena. Kalau badan kita akan menerima banyak. So semakin kurang radiasi, semakin cepat kita selesai, semakin kuranglah radiasi kita terima. Itulah kenapa kalau tuan-tuan perempuan pernah pergi X-ray ke apa kan, kalau boleh kita mau selesaikan secepat mungkin lah kerja tu. Okay, secepat mungkin. Tapi kalau memang prosedur panjang, right, kita akan cuba untuk kurangkan menggunakan mesin-mesin radiasi. Contoh macam di OT, okay, di kawasan operational theater tu, doktor hanya akan request menggunakan siam tu apabila perlulah. Dia tidak akan on selalu. Dia tidak akan macam fluoroskopi, perlu real time imaging tu. Kan? So kita cuba kurangkan dengan masa. Okay, so itu dia relationship lah. So untuk distance pula, apa kaitan dengan distance? Kalau tuan-tuan dan puan pernah tengok di mana-mana ward buat X-ray, dia akan minta mana-mana penjaga ataupun orang yang berada di kawasan tu untuk keluar ataupun jauhkan diri daripada prosedur mobile X-ray itulah. Okay? Sebab semakin jauh, semakin kuranglah risiko kita. Right? Dia guna inverse square law tu. The longer the distance, the lower dia punya intensity. Okay? So shielding pula, shielding ni biasa kita dengar lah macam mana kita mau mengurangkan radiasi, kita menggunakan shielding, tapi bukan semua. Kan? Kalau kita pakai kertas ke apakah dia tidak cukup kuat. So yang paling optimum, which is yang kiranya senang untuk dihandle, kita akan pakai LED lah ataupun plumbum LED tu kan, LED yang tengah-tengah tu. Itu dia ringan tetapi dia punya number of atomic mass-nya tinggi. Tinggi di mana dia sesuai untuk blok itu gamma ray X-ray. Cukuplah. Alright. So itu yang sesuai. Dia cukup ringan. Kalau aluminium macam besi kita pakai itu yang ringan-ringan tu boleh juga tapi dia still akan tembus juga. Kalau konkrit memang sasa tidak tembus lah. Okay. So to reduce the radiation dose dalam seseorang ataupun individual, kasih kurangkan masa. Alright. Increase the distance from X-ray source. Lepas tu, interpose a shielding material between access source and operator. Gunalah satu pendinding ni lah. Kan? Kalau pernah nampak plate glass ataupun nampak itu barium shielding pun dia juga tu. Okay. So itu antara basic untuk memastikan keselamatan dalam kawasan yang ada radiasi. Okay, setakat ni okay ya. So kita pergi operational safety pula. Apa itu operational safety? Dalam keselamatan dalam operasi itu, so komponen untuk operational safety dalam radiation ni adalah yang menggunakan ataupun mengurus itu mesin adalah seorang yang telah qualified lah, okay? Maksudnya dia telah disahkan ataupun ada sijil kelulusan dia untuk mengurus dan mengguna itu radas, okay? So apa lagi? Use of protective accessories. Contoh mobile protective barrier, LED apron, organ shield.
Itu semua boleh didapati apabila kita pergi kawasan yang ada radiasi ataupun kawasan X-ray itu kan. Orang akan sediakan dengan alat-alat tersebut. Ya, tuan-tuan boleh minta sekiranya tuan-tuan punya prosedur tu, contoh chest X-ray, bolehlah kita request, bolehkah bos minta ataupun bolehkah saya pakai itu shielding bilang atau safety punya ni lah, radiation safety punya protection. Ah, Memang dia akan bagi. Okay? Tapi certain case macam contoh kita mau X-ray bahagian kita punya lower extremities kan. Kalau region of interest itu termasuk dalam X-ray and then memang terdapat organ-organ yang sensitif. Okay, so balik kepada justifikasi. Untuk ambil gambar tu terpaksa kita kenakan juga kawasan-kawasan yang itu sebabkan dia punya justifikasi adalah untuk cek kawasan yang mau didiagnose tu lah. Okey. Sebab kalau kita tutup sama juga kita nampak gambar kan. So kena kena justify dengan yalah reason yang bagus. Alright, terus the usage of personal monitoring device TLD itu adalah satu device di mana biasanya doktor ataupun juru X-ray yang bekerja di dalam jabatan radiologi ataupun ada kaitan sama apa ni radiation dia akan pakai satu alat untuk mengukur radiasi. Okay, so apabila sudah sampai dia punya jumlah tu, mungkin akan disuruh cuti rehat lah, gitu kan. So preventive maintenance and periodic QA itu adalah satu program di mana kita akan sentiasa cek mesin. Okay, kami pun kalau mana-mana radas pun akan di selenggara dan juga akan dicek oleh KKM serta kalau di Sabah ni ada JKNS lah. Mereka akan minta kita punya laporan macam mana keadaan mesin, gambar-gambar yang kamu telah apa ambil. Itu antara dia punya maintenance dengan dia punya QA tu lah. Alright. So updating dengan current regular requirement tu adalah mungkin dalam beberapa tahun dia akan ada dia punya ni lah update kan mungkin baru lagi penggunaan mesin tu ada dia punya cara ataupun mengambil sebuah gambar X-ray ada cara dia. Itu kita kena sentiasa update lah. Sesuai kalau juru X-ray ni kami kena sentiasa ikut CME tahunan supaya kami dapat knowledge yang baru kan. So protection of staff sama operator, ini untuk staff-staff contohlah kalau staff nurse ada di kawasan itu dan dorong juga perlu menghandle patient-patient tu, so dorong boleh pakai ni lead apron, okay? Lead apron, lead gown lah, semua tu, okay? So dia punya baju tu, yang baju biru ni, okay? Dia actually semakin berat semakin bagus lah, sebab dia punya ketebalan makin tebal, dia berat. Tetapi satu dia punya risk factor kalau pakai baju berat ni dia menyebabkan tulang kita sakit. Okay? Contoh sebagai DOT. Kalau kita pakai led apron ni, kalau 8 jam prosedur 8 jam orang pakai itu sakitlah badan. Kan? That's why dia punya apa ni? Justification untuk tu orang pakai 0.25 mm pun sudah cukup untuk mengurangkan 90% lah. Okay? Depends on tu. Kalau short punya prosedur, boleh pakai yang 0.5 mm, okay juga, no problem. Depends dengan orang lah. Okay. So ini LED glass ni, ini biasanya doktor-doktor di IR pakai lah. Dia untuk mengurangkan radiasi di mata yang boleh menyebabkan katarak. Right? So ini panjang ayatnya. It's just balik kepada asal tu kita kena make sure ada protection, okay, jauh jarak dia, 6 feet away dan kurangkan masa tu lah. Kan? And gunalah sebaik mungkin alat-alat yang ada. Contoh kalau dia ada LED glass tu, yang contoh yang ni kan, ada LED glass tu, yang warna coklat ni, kaca ni, pakailah tu. Pakailah tu supaya kita dapat kurangkan. So, actually yang penting adalah kita punya thyroid dengan kita punya reproductive system lah. Kawasan-kawasan tu adalah kawasan yang sangat sensitif dan very aktif kawasan-kawasan begitu. So, kalau dapat elakkan kena radiasi, baguslah. Okay. So ini yang orang jarang tahu pasal fluoroskopi. Fluoroskopi ini adalah satu prosedur menggunakan mesin X-ray yang dia high dose disebabkan itulah dia ambil gambar secara berterusan. Okay, berterusan dia punya X-ray. Bukan saja kepada pesakit tetapi kepada operator juga. Sebab operator usually akan berada dekat dengan pesakit, di mana dekat dengan source of X-ray itulah. So untuk cara dia operational position 3 feet away from the X-ray beam, dia akan dapat kurangkan lah macam tadi itu saya bilang, distance tu perlu dijauhkan apabila di shoot saja. Tapi kalau dia prosedur hands on dengan patient tu
Untuk X-ray kita akan on, doktor boleh dekat dengan patient lah. Staff yang tidak ada kaitan tu bolehlah jauh-jauh. Okay? Mana-mana staff nurse yang biasa pergi di bawah fluoroscopy punya procedure, kamu tahu lah cara dia macam mana untuk elakkan kena radiasi ya. So jauh-jauh lah apabila ada prosedur. Kamu akan nampak tu dia punya safety dia adalah bila button ataupun lampu di luar pintu tu warna kuning merah tu menyala, maka jangan masuk lah. Situ tengah ada prosedur X-ray. Okay? So ini gambar tadi, gambar LED apron, LED gown. So ini protective device-nya lah. Okay? Benda-benda ni memang senang didapati untuk di kawasan-kawasan klinik hospital memang ada disediakan. Sebab ini antara kiranya kami punya keselamatan lah, ciri-ciri keselamatan di bilik-bilik yang ada X-ray. Okay. So ini TLD ataupun batch ni kan, dosimeter lah kami panggil secara senangnya dosimeter tu. So dia pakai untuk make sure kita dapat bacaan yang menyatakan berapa radiasi yang kena sama badan kita. Alright, so ini contoh macam mana mau pakai. Kalau orang-orang di hospital, okay, dia akan pakai below the apron, okay, not above the apron, pakai di bawah. Okay. Ini kebanyakan orang hospital yang guna lah. Kalau orang awam tidak ada urusan dengan pemakaian TLD ni lah. Ini aksesoris tambahan saya tadi tu untuk menyatakan berapa size ketebalan dia, okay. Hand glove, door, pintu. Kalau pintu-pintu X-ray kamu kena faham, dia berat. Kenapa dia berat? Sebab dia dibuat daripada LED. Okey, satu lagi ada satu pintu portable. Contoh yang tu yang warna putih atas sebelah kanan tu. Okey, dia ada satu cermin. Okey, kalau kita buat portable X-ray atau mobile X-ray, itu cermin adalah untuk kita memantau keadaan pasien sambil kita shoot lah. So biasanya kalau kita pernah dengar itu juru X-ray bilang X-ray shooting atau shooting kan, so, kita akan berbaris di belakang pintu tu kan, untuk menghalangi orang-orang lah. So, itu lebih proper lah daripada compare kamu berbaris di belakang kawan-kawan kamu lah kan. Biasanya kalau staff nurse sudah tidak jumpa apa-apa lagi, dia guna kawan dia lah untuk lindungi diri dia. Itu agak kesian lah kawan yang depan. Ya. So ini adalah untuk kamu punya pengetahuan lah. Kira dia punya general knowledge lah. There's no regulatory limits for exposure to patient. Dia tidak ada limit dia sebenarnya. Jadi bila tidak ada limit, maksudnya kita boleh set berapa kita mau, tapi tanpa ilmu kita tidak boleh sembarangan buat. Okay? Tapi ada ARBS ni atau satu badan yang buat radiation punya apa ni limit so dorang kena bagi tahu lah. Dorang kena bagi tahu pada semua juru X-ray. Okay. Memang kita ada hak untuk tinggikan dia punya radiasi untuk dapatkan gambar yang baik. Tetapi ada satu konsep dipanggil ALARA, as low as reasonable achievable. Maksudnya kalau boleh kasih rendah dan dapat gambar yang lawak, cukup sudah. Okay? Tidak perlu pakai terlampau tinggi sampai gambar terlampau cantik, tapi dia akan kiranya dia akan memberi kesan buruk kepada patient in long term. Okay? So itu adalah satu metod di mana kami semua juru X-ray ataupun mana-mana yang mengendali radas ni menggunakan sistem metod ALARA. Okay, so dia punya benefits lebih tinggi lah compare dengan dia punya risk. Alright, so ini patient dose management. So untuk quality control protocol, okay, dia punya QC protocol ni, itulah macam saya tadi kena justify dulu prosedur dia. Lepas tu kena tanya record. Ini kira macam satu method dia juga lah untuk apa kepada patient. Okay. So kita tanya dulu pernah buat sebelum ni. Kalau tuan-tuan puan-puan pernah pergi X-ray kan, dia akan tanya dulu, pernahkah buat sebelum ni X-ray? Kalau pernah, and then dia tak bila. Kalau dalam tempoh masa yang terdekat, dia akan tanya ada gambar yang lama. Kenapa gambar lama? Itu sebab kami mau tahu history gambar tu. Kalau contoh dalam gambar tu memang ada abnormalities, so kami tahu sudah kawasan mana. So tidak perlu 2-3 kali shoot lagi. Okay? So kita lepas sudah tahu gambar yang ada tu, kita boleh plan. Contoh memang patient tu pernah patah tangan kanan. Okay? Tapi dia komplain tangan kiri. Kita mau tahu juga apa sebab tangan kiri dia gitu. Kalau doktor minta tangan kanan, tanya balik dengan patient. Okay? So know well about your equipment setting. Ensure only qualified and trained operator. Tu macam cakap lah tadi. Hanya operator ataupun juru X-ray yang bertauliah ataupun yang telah ada license dia yang boleh handle lah. Okay?
inform patient about the procedure supaya patient ini lagi satu cara untuk kami memastikan radiasi tidak kena dua kali sama patient. Kami akan instruct dia, akan ajar dia untuk tarik nafas dulu, ataupun jangan bergerak, ataupun ada certain prosedur itulah untuk ikut arahan. Supaya gambar yang kami dapat itu adalah seperti mana yang kami mau. Oke, kalau gambar yang kami dapat itu tidak seperti mana yang kami mau ataupun ada pergerakan daripada patient motion kah, artifact kah, tidak ikut arahan kan. Jadi kena repeat satu kali, itu yang menyebabkan patient tu mendapat radiasi yang berganda ataupun ya lah kiranya extra radiation lah orang panggil kan. So itu yang kita cuba elakkan lah. Okay. Lepas tu handover procedure record CD itu kena bagi sama patient lah. Ensure the daily and periodic QA are perform itu untuk make sure mesin tu dalam keadaan yang baik, sentiasa lah. Alright. So itu dalam protokol. Okay. Ini dalam protection. Macam mana ini lebih kepada seseorang juru X-ray lah. Untuk kami pastikan patient itu tidak kena radiasi yang tinggi, kami akan gunakan limiting demi total beam on atau kita akan collimate lah. Ada lampu kan, kamu pernah nampak lampu-lampu sebelum ni yang bila kami on di general X-ray itu. So kami akan kecilkan untuk kawasan yang kami mau saja. So tempat-tempat yang tidak mau dalam gambar X-ray tidak payah kena lah. Maksudnya unnecessary radiation tidak akan kena di kawasan-kawasan yang lain. Sebab itu beam adalah dia punya collimation tu adalah dia punya kiranya safety dia juga untuk patient. Alright, ini avoid oblique lateral projection ni. Ini balik kepada justification kalau memang perlu jugalah. Okay. Sebab usually oblique lateral ni dia pakai power yang tinggi sebab tebal kan. So benda-benda tu kalau tebal kulit atau tebal dia punya apa ni area of interest dia punya ni patient tu punya badan perlu kasih tinggi lah dia punya power. Alright, sebelum exposure collimate X-ray beam, okay, avoid post exposure ya. Selecting low dose of rate protocol itu adalah kerja juru X-ray juga untuk tahu berapa mau pakai, keadaan patient tu macam mana kan. Apa lagi? Itu monitor of DLP-CT. Ini lebih kepada mesin-mesin yang besar-besar di mana dia punya value tu telah ditetapkan berapa lah. So kita boleh tengok kan adakah kita telah exceed atau tidak exceed kan. Okay. So ini adalah dia punya safety ataupun radiation protection untuk patient, tapi kami yang lakukan atau juru X-ray yang melakukannya. So kamu ataupun mana-mana pesakit boleh bertanya dengan juru X-ray. Sebenarnya boleh tanya aja, adakah benda ini bahaya, prosedur ini bahaya. Mereka akan explain lah. Mereka akan explain. Kalau berulang kali ya bahaya, tapi kalau kita buat sekali gambar cantik selesai sudah lah. So ini memang banyak ayat ya. So dia main point adalah reducing unnecessary dose to patient. Okay. Untuk pengetahuan tuan-tuan perempuan, MAS tu adalah dia punya concentration of apalah intensity, okay, dalam radiation. Kalau KVP dia sebut tu power dia, okay, berapa tembus. Tapi yang merisaukan adalah MAS ni, sebab MAS ni kiranya dia punya quality lah kan, quality of dia punya ni, ataupun intensity of the radiation. Semakin tinggi MAS, semakin banyak lah untuk ion-ion yang akan tembus di badan. Okay. So penggunaan ni adalah lebih kepada juru X-ray lah. Ini bagus untuk apa salah pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan. Okay. So untuk on pregnant patient yang di bawah ni, always use additional shield. Okay, if it felt like the abdomen is likely to get unnecessary exposure. Contoh kalau dia mau buat skull, okay, X-ray skull ataupun X-ray di facial lah. Right? Even jauh daripada badan tapi ataupun dia declare dia tidak pregnant kah ataupun tidak tahu dia pregnant kah apa kan. Right? Mau tak mau kita kasih pakai aja itu shielding. Okay? Kita kena bagi shielding dengan dia supaya untuk safety purpose lah, safety measure dia. So patient pun akan rasa lebih selamat lah. Contoh patient dapat benda-benda yang pakai baju kebal tu pun rasa oh, okey lah. Kan? Compare dengan dia rasa tidak ada pakai baju kebal, kosong begitu. Sebab saya tahu juga sometimes orang akan tanya, bukan apa, bukan bila X-ray ni boleh induce cancer kah? Boleh mungkin kita tidak subur kah begitu. Itu kebiasaan soalan-soalan dapatlah daripada patient-patient. Boleh, potensi tu boleh, tetapi kalau dengan cara yang betul kita dapat kurangkan lah ataupun dapat elakkan lagi bagus lah. Alright? That's why
di mana-mana yang berkaitan dengan radiasi ini, tuan-tuan dan puan-puan perlu alert ataupun lebih peka lah. Okay? Dia benda yang bukan boleh bawa main-main, maksudnya, oh, X-ray saja ni. Tidak, dia bukan begitu. Sebab apabila kena X-ray yang tidak perlu dalam badan, so kita tahu sel kita macam mana kan. Certain orang ada sel dia memang memang aktif punya. Apabila kena X-ray dia lagi aktif, lagilah dia membiak, itu yang menjadi masalah. Okay? Alright, so itu sudah kita go through dengan protection lebih kepada adult. Sekarang ni jarang orang cerita pasal radiation protection for kids atau pediatric patient, kanak-kanak, okay? Di mana kanak-kanak mesti kamu pernah juga bawa kanak-kanak kamu pergi X-ray, gitu kan? Ini ibu bapa yang ada anak kecil, biasanya orang tanya, okey kan ni? Kena X-ray kanak-kanak okey kan ni? Kamu kena faham kanak-kanak, kalau kanak-kanak kami sebagai juru X-ray kami ada prosedur dia. Kan kita akan kasih kecil lagi dia punya ROI ataupun region of interest dia. Kita akan lebih banyak pakai itu apa tu safety punya alat-alat ataupun dia punya lah LED apron, LED gown tu akan lebih banyak budak-budak, sama kami akan kasih rendah lagi lah dia punya uh, faktor ataupun dia punya power tu kan. KBP MS tu kami akan kasih rendah lagi. So why children are receiving higher dose? Because first dorang tidak guna AES. AES tu adalah satu sistem di mana dia automatically akan pilih, kita tekan je size patient tu kecil, kanak-kanak infant ataupun childhood punya tu tekan saja dia akan kasi kurangkan lah. Alright. Lepas tu dorang lupa yang kanak-kanak sama dewasa tidak sama dia punya protokol. Okay. Method sama tapi protokol tidak sama. Method maksudnya di mana mau positioning sama. It's just dia punya power tu tidak akan sama. Okay. So dia expecting best quality image. Padahal dia telah langgar apa? Padahal kita boleh kasih kurangkan lagi sebab kanak-kanak kan badan kecil, tidak tebal, and then tulang pun belum lagi fully membesar. So orang tidak perlukan power X-ray ataupun kbpms yang tinggi lah. Alright, so radiographer taken by unqualified personnel. Ini yang selalunya isu-isu lah. Dimana kalau radiographer tu tidak qualified ataupun mungkin adalah isu-isu dari segi dia lah kan. Itu yang kesian dengan sakit lah. So kalau boleh elakkan menggunakan X-ray, kita akan cuba suruh pediatriknya atau budak-budak ni melakukan MRI ataupun ultrasound lah. Tapi biasanya doktor akan guna ultrasound lah untuk anak-anak. Senang sikit lah untuk cek. Tapi kalau tidak jumpa juga baru kita X-ray lah. Okay. So tu yang bawah sekali tu, not asking for previous X-ray record. Alright. Kalau kanak-kanak ni pernah ada X-ray sebelum ni, kan? So better bawa balik gambar lama supaya gambar tu boleh ditengok semula. So tidak perlu, kalau doktor bilang tidak perlu buat apa-apa lagi atau tidak perlu scan banyak, kita guna gambar yang lama ataupun kita tahu kawasan yang mana tu untuk X-ray kan. Okay. So kanak-kanak punya protection ni kan, grid should not normally be used because grid ni untuk patient yang tebal-tebal. Okay. Ini lebih kepada mekanisme ataupun alat yang kami guna lah. So use equipment with high power, MA and short time, ensure that AEC ataupun AS lah kena customize, use thyroid sama gonad shield, avoid babygram. Contoh apa babygram? Babygram ni dia mengambil gambar seluruh badan baby tu. Alright, kita hanya mengekspos pada satu kawasan kecil saja. Contoh baby tu ambil gambar lang. So kalau boleh juru X-ray tu akan ambil kawasan lang saja supaya dapat avoid tempat-tempat yang tidak perlu lah. Okay. So ini adalah tambahan untuk contoh dan pengetahuan lah. Okay. CT sama IR. Okay, consideration. So if patient dose are higher than expected level but not high enough to produce obvious signs, jadi kita balik kepada itulah justification sama dia punya ni benefit risk tu. Contoh, kalau di X-ray biasa tidak jumpa gambar tu ataupun gambar tidak cukup terang, so doktor akan request CT scan, okay, ataupun computer tomography scan, di mana memang dos dia tinggi, tetapi dengan sekali scan itu dapatlah terus detect ataupun diagnose apa masalah patient itu, okay. So kiranya kita jalan sekali dia punya radiasi, tapi boleh cek semua, kurang begitulah, okay. So dia punya risk is lower compare dengan dia punya benefit. So benefit tinggi, biarpun radiation tinggi tapi dia punya benefit tu dapat menyelamatkan nyawa ataupun dapat diagnose dengan lebih tepat, lagi baguslah.
Okay. So ini major reasons in increasing dose. Kenapa dose boleh meningkat disebabkan salah satu seeking image quality higher than necessary. Kan? Itulah kalau apabila tidak menggunakan konsep ALARA tu, kan kita tidak ikut yang ALARA konsep which is as low as reasonable achievable tu. Dorang ambil gambar, dorang rasa macam masih tinggi je lah dia punya power tu. Kalau patient tu scan. Yang penting gambar cantik. Padahal kita boleh try control patient punya apa ni radiation kena dengan dia. Lepas tu unjustified examination. Ini biasanya berlaku apabila patient tu dengan macam minta x-ray suka-suka ataupun dia just bagi tahu false information ke apa ke. Itu pun susah juga. Kita tidak boleh sembarangan bagi x-ray. Usually radiographer akan ni lah double check lah sebelum tu. Tanya patient mana sakit. Kalau dia bilang kaki kiri tapi dalam borang bilang kaki kanan, kami akan tanya balik doktor memang begini kah doktor mau kah ataupun macam mana. Kita akan double confirm lah. So justification itu penting lah. Satu lagi not using the features in the machine. So kena faham tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ni mesin kita lebih yang canggih-canggih lah. Canggih mesin X-ray sekarang canggih di mana dengan menggunakan dos yang kecil sudah cukup dapat gambar yang lawak ataupun gambar yang sesuai untuk diagnose sudah lah. Sebagai contoh sekarang DR, okay, digital imaging. Dulu kita pakai yang konvensional punya, yang lama punya. Right, gambar dia fully berharap pada radiographer tersebut untuk pilih berapa power yang dia menggunakan. Tapi sekarang ni DR ni dia lebih pintar, ada AI dalamnya. AI configuration dia lebih tahu apabila kita sudah set patient scan gini, bila tembak, okey. Dia akan cuba kasih kurang dos tapi dia akan manipulate dengan image tu dia kasih terang lah untuk kita. So sekarang punya mesin lebih canggih. Okey. So ini pula periodic CT ya atau budak-budak CT scan. Okey, ini selalu juga lah diambil tapi kebanyakan di hospital kanak-kanak lah. Alright, 30 to 40% of the CT scan can be managed with alternated modalities. Kan? Contoh kalau patient tu uh, sesuai menggunakan CT atau menggunakan USG atau ultrasound dengan MRI, better guna tu lah. Doktor akan suggest menggunakan tu siap. Ya, tapi kalau memang prosedur tu untuk tengok contoh bone dia kan, MRI dengan ultrasound memang tidak sesuai. So kena go to reject CT. So balik kepada justification tu lah. Kena benefit lebih tinggi. So overuse of multi-phase exam, ini lebih kepada sistem lah. Multi-phase exam tu. PITS exam typically use KBP values that are too high. Ini memang orang-orang yang jual X-ray, dia tahu lah tu macam mana untuk apa ni menggunakan KBP. Sesuai kena ada ilmu juga lah. Okay, so ini just penerangan aja periodic city ini. Okay, so image gently. Perkataan image gently ini adalah kita akan menggunakan secara softly lah itu radiation. So child size is the amount of radiation used. Scan only when necessary. Hanya bila perlu saja. Scan only when indicated region. Scan once. Okay. Contoh ini adalah satu case study lah kan. Budak tertelan guli. Budak tertelan guli. Jadi kami akan doktor akan tanya dulu. Jam berapa telan? Right? Dia akan tanya lebih kurang 3-4 jam sudah lah. Oh, 3-4 jam. Kalau 3-4 jam kita boleh try untuk ambil gambar sekali saja di mana pergerakan kulit itu telah berada. Kalau contoh sudah 3-4 jam dia sudah berada dekat usus besar, okay, maksudnya tidak lama lagi itu benda akan keluar daripada inilah. Dia punya inilah najis lah. Tapi kalau dia baru bilang telan 1 jam lepas ataupun baru dia telan 30 minit lalu, so kita boleh expect itu kulit berada dekat perut baru. Begitulah sebagai contoh case tadi itu. So radiografer pun perlu main peranan di mana akan tanya uh, berapa lama saya telan. So kita boleh expect kulit itu boleh keluar beberapa. So tidak payah scan 2 kali. Maksudnya dia mau tengok di perut, maksudnya nanti lepas beberapa jam mau tengok di mana. So scan sekali cukup sudah lah. Itu maksudnya kita only scan when only necessary. Alright. Sama scan only the indicated region. Betul kawasan yang diminta ataupun yang sakit sajalah. Right? Kalau tidak perlu scan yang tempat lain, tidak payah lagi. Okay. So image gently itu maksudnya ambil gambar secara berpada-pada lah begitu. Nah ini AAC tadi balik kepada ni, ini sistemnya ni ataupun satu program yang telah dicipta untuk dia kurangkan dia punya radiasi.
So dose increase if does not select factor properly. Contoh noise image sama image quality parameter. So high dose maksudnya high dose index, poor image quality, low dose. Gambar tidak cukup terang, dia putih sangat. Kalau low noise, good quality, high dose. Itulah dia ada dia punya give and take dah. Kita pakai high apa ni? High dose, good quality tapi low noise index lah. Dia ada factor dia. That's why pentingnya juga untuk kami sentiasa um, apa ni meningkatkan ilmu ataupun sentiasa refresh balik lah kan. And satu lagi advantage is apabila mesin itu canggih, kami sudah dapat juru-juru X-ray ini akan dapat counter counter balik dengan masalah macam ini. Okay. Contoh kita pakai low dose pun tetapi gambar cukup cantik, sudah bagus lah. Itu disebabkan AI, disebabkan advance teknologi zaman sekarang, dia sudah dapat membantu untuk diagnose secara selamat. Only example, kidney of 4 stones, unlikely to be missed even low dose. But for appendicitis, high dose scan needed. Kenapa? Sebab kidney stones, batu-batu apabila dalam scan dia warna putih. So pakai low dose pun sudah cukup nampak sudah. Right? Tapi kalau appendicitis ni ataupun appendix lah kan. So ini lebih kepada kita punya apalah organ dalam tu memang kena pakai high dose. Right? Balik kepada justifikasi juga. So heavy patient upper value marriage. Heavy patient maksudnya patient yang besar, okay? Dia menggunakan dose yang tinggi disebabkan badan composition dia besar. So kena pakai high dose supaya dapat gambar yang boleh diagnose lah. Ya, tuan-tuan dan puan-puan. So ini just information. IR adalah yang antara tertinggi lah radiasi dah. Disebabkan penggunaan mesin tersebut secara berterusan. Okay. Ini kalau kes-kes dalam IR ni salur darah ni dia akan inilah untuk kita buat stenting lah kan, ataupun kita buat dekat jantung tu salur darah tu itu mesin X-ray akan always shoot untuk dapat gambar dalam keadaan real time. Macam ambil video kalau ambil video kan dia always on kan dia punya ni. So begitulah IR tu, dia punya mesin tu, siam tu akan always on. So gambar radiasi akan sentiasa ada di kawasan tu. Okay, coba tengok IR punya ni. IR punya kesan-kesan lah. Ini just dia punya history background. Okay, untuk pengetahuan saja. So dia lengthy dan kompleks prosedur, very lama. Okay, operational staff very close to patient. So maksudnya doktor, nurse kah, MA kah, siapa-siapa dalam sana tu yang membantu doktor akan juga kena radiasi. Alright, prolong exposure time. So no appropriate use for shielding accessory. Kenapa tu tidak perlu? Sebab kalau pakai shielding, certain pergerakan tu limited. Kadang doktor tidak dapat. Kalau dia pakai glove tu, kadang dia tidak boleh pegang secara proper yang equipment yang pakai tu. That's why sometimes doktor akan buka dia punya shielding glove tu. Sebab dia mengganggu dengan prosedur. Okay, ini IR punya lah. So ini dia punya wrist tu. Okay. Kita tengok. Ini contoh. Contoh kalau terlampau lama kena radiasi, ini panggil stochastic effect. Stochastic effect adalah short term punya radiasi, which is dia bagi burn ataupun dia macam panggil apa ini? Bukan meradang. Radang. Itulah yang merah lah kawasan tu. Disebabkan dia punya heat sama kawasan sel-sel yang baik tu kenal dengan radiation. Ini stochastic effect kita nampak. Kan? Kalau deterministic effect pula, yang dimana kita tidak perasan pun sel dalam tu, sel yang kecil-kecil tu kita punya tu, molekul-molekul tu diganggu, itu yang akan induce, yalah kita risau kita punya biological biological generation ataupun kita punya sel-sel baik jadi boleh bertukar menjadi sel kanser lah. So ini onsetnya berlaku ataupun secara short term nampak. Dan kalau ini kita tidak risau, kita boleh kontrol. Maksudnya kalau sudah cukup merah, kita off, kita cut, jangan sambung lagi prosedur. Tunggu patient sembuh dulu atau patient okey. Right? Tapi deterministic effect tu yang kita merisaukan sebab tidak tahu bila benda tu akan merempak menjadi kanser. Okay? Ini just sama apalah dia punya limitation lah untuk IR tu tadi. Okay? So dalam badan kita ada berapa minit boleh pakai. So ini yang dia punya safety dia for fluoroscopy ada alarm. Okay? Apabila sudah cukup waktu dan contoh dia set satu proses itu hanya maksimum 5 minit saya boleh pakai. So bila sudah sampai 5 minit dia cut off bunyi alarm so tidak boleh shoot lagi. Ini dia kira safety dia lah. Okay? Itu pun dalam radiation protection punya program juga. Mesin tu macam mana dong make sure patient tidak
terlebih kena radiasi. Dia ada inilah audible alarm tu. Kan bunyi. Okey, kita di mau penghujung-penghujung soalnya. Sikit lagi tuan-tuan. So untuk siam fluoroskopi shielding dia kita akan pakai usually uh, baju tu lah. Okay. Operators of the II should locate at the same side of the patient. Orientation takes advantage. So ini lebih kepada doktor ataupun nurse-nurse mana yang mengurus tu kan. Kalau boleh positioning tu menjadi main peranan lah. Di mana kita berdiri tu situlah sebab dia punya tube tu yang akan keluarkan dia punya ni, dia punya radiasi tu. Okay. Usually kita akan brief juga lah macam mana penggunaan tube tu. So balik kepada tadi distance tu, semakin jauh semakin bagus. Alright. Kalau NCRP ni National Commission of Radiation Protection, dia recommend sekurang-kurangnya 2 meter daripada X-ray tube. And the patient behind apa barrier shielding or whatever possible lah. Belakang dinding tebal okay. Jangan siap di belakang kain-kain nipis tu lah. Okay. And then dekat lagi. Kalau boleh sejauh-jauhnya boleh juga. Supaya kita tidak kena radiasi. Okay. Ini shielding, ceiling suspended screen. Ini lebih kepada tadi itulah ya, bagian facility tu. Okay. Facility. Macam hospital yang sekarang ada ni, dan sebelum dibenarkan untuk buat tu, orang perlu plan secara teliti. Okay. Penggunaan dinding dia, ceiling dia macam mana. Lagi-lagi bilik-bilik yang ada radiasi tinggi, macam mana orang untuk make sure tidak ada leakage ataupun radiation leakage lah di situ. Okay. Nah, ini balik kepada quality control saja device-device tu. So incorrect storage may lead to crack in shielding, but this may not be detectable by visual inspection. Okey, ini kepada staff-staff hospital. Jikalau kamu ada nampak macam itu baju-baju radiation tu kan, lead gown semua tu, kalau nampak dia berampai di lantai kah atau terlipat dua kah, kamu just angkat and gantung dia secara proper lah. Sebab benda tu kan lead, dia benda macam yang keras tapi fleksibel sikit lah. Kan? Dia boleh patah actually dalam tu, cuma tidak nampak di luar. So bila kita X-ray dia, contoh kita buat QC kan, kita X-ray dia, nampak crack ataupun nampak mana-mana lubang-lubang yang telah pecah, maksudnya radiation tu ni tembus. Oh, ada soalannya? Soalan. Dua soalan. Dua soalan. Okay. Tapi soalan dulu sebelum conclusion saya lah. Berapakah peratus radiasi ke barang kalian boleh terkena kanser bagi petugas juru X-ray? Okey, sebab ini adalah benda yang dimana lain orang, lain badan, lain dia punya sel lah. Okey, untuk kena kanser tu belum ada lagi siapa tahu macam berapa. Tetapi kita ada threshold dia. Threshold dia tu yang tadi kita sediakan tu, berapa milisievert tu. Okey, dia kena tahu apa itu effective dose, apa itu absorb dose. So apabila ada absorb dose tu, baru kita tahu berapa limit dia. So jangan melebihi yang apa telah ditetapkan oleh itu apalah ICRP kan, itu yang International Commission Board tu kan. Diorang telah tetapkan dia punya threshold. So mau cakap berapa jumlah tidak tahu sebenarnya. Kalau kena pun kena, kalau dia pakai sikit pun, tapi kalau orang tu sudah punya badan memang aktif, kena jual lah cancel. Okay? Untuk juru X-ray. Kebanyakan ada 2-3 orang juru X-ray saya kenal pun ada yang terkena jugalah benda-benda begitu. So yang paling penting kita tidak dapat tahu berapa jumlah, tapi cara untuk mengurangkan ataupun preventive measure dia adalah memakai itu protection. Itu lebih selamat ataupun lebih terjamin lah gitu. Okay, so mau bilang berapa peratus tidak ada, tapi kalau boleh kurang-kurangkan lah. So itu dalam dosimeter yang kita pakai itu, sebagai juru X-ray pakai itu, dia ada dia punya calculation. Alright, dia ada berapa milisievert tu. Kalau kena dalam tu, paling tinggi dalam bulan tu, akan disuruh cuti lah. Ya, begitu. So untuk jawapan berapa peratus, memang tidak ada jawapan berapa peratus. Sebab kalau orang bilang berapa peratus tu, so orang boleh agak, so sampai satu tahap dia mau jadi juru X-ray sudah lah kan. Ya, soalan kedua ni pula, okey, bolehkah saya hantar kucing saya untuk X-ray? Sebab macam tulang kucing macam patah, bergaduh sama anjing jiran. Anjing jiran tu boleh tahan, oh. Okey lah. Alright. So jawapan dia boleh, tapi bukan di
klinik-klinik kesehatan lah, sebab kita ada veterinary, ada klinik-klinik vet tu kan, bagian haiwan-haiwan punya. Dorang pun ada X-ray, dan dorang pun ada juru X-ray dorang juga. Okay, lebih kurang begitulah. Dorang boleh X-ray kucing, boleh X-ray haiwan, tidak masalah. Oke, tapi bukan di klinik kesehatan lah. Jangan mau pergi hospital bawa klinik apa kucing kamu. Pergi kawasan apa nih? Pergi klinik hewan. Klinik hewan ataupun yang di Kepayan tu ada. Kepayan tu memang ada ni lah. Pas X-ray untuk hewan-hewan. Ayam pun boleh. Semua lah kau boleh. Yang belum kau X-ray apa pula? Siput. Memang tidak apa-apa. Kau nampak. Oke. Lagi soalan, silakan. Saya menunggu soalan yang sangat-sangat cepu mas ya. Ya, ada soalan lagi? Apa-apa mau tanya? Queen enggak boleh lantar hewan bayi queen. Jangan lantar SQE boleh apa? Boleh bahkan. Boleh. Jangan lantar hewan bayi queen. Queen pula dia tidak terima nanti. Free di luar kan halau. Hai, cukup lantar di Kepayan aja lah. Di Kepayan ada tuh veterinary sana. Kalau untuk case-case lain tuh queen tuh boleh lah. Yang manusia lah, jangan lantar yang pelik-pelik pula. Tapi kamu nggak tahu di pos laju kan ini sebagai informasi ya. Pos laju pun kadang-kadang minta tahu. Pos laju minta bantuan Queen untuk X-ray puzzle. Kalau orang suspek benda tuh sangatlah pelik dari luar negara ke mana kan, orang pernah minta tuh. Pernah ada satu case daripada Indonesia lah puzzle tuh. Dalam tuh orang X-ray ada bentuk manusia kecil lah gitu. Tapi nggak tahu apa sebab puzzle kau tidak dibuka lah dia bilang gitu kan arahannya. Tapi kalau polis sudah request ataupun mana-mana jabatan keselamatan kan bagian pengat kuasa minta X-ray, ya dia akan antar Queen juga. Pernah ada dulu X-ray lah, tapi dalam tu rupa dia macam something fishy lah. So dia akan cari alamat penerima tu akan tanya lah apa barang-barang ni. Right? Itulah yang tambahan cerita daripada X-ray ni. Satu ada lagi soalan tuh. Dia tanya, ini bukan soalan sini tapi ada orang tanya lah. Sama kah X-ray dengan X-ray di airport tuh? Airport punya X-ray, dia punya radiasi tidaklah sama dengan macam kami punya tembus tulang. Alright, dia nampak tapi dia lebih kepada macam kepada jenis metal. Dia punya detection adalah metal, benda-benda berat. That's why dia dah color. Dia dah color merah, biru, kuning dalam untuk X-ray di airport tuh. So bila benda tu heavy metal, bukan yang band tu lah, tapi metal yang berat, okay, dia akan warna merah begitu. So dia ada warna-warna code color dia lah. Ini just itu tidak seberapa bahaya dengan yang ada di kita punya apalah medical punya lah. Kan itu bukan bahaya tuh. Kan tidak bayar. Sebab belum ada research lagi lah setakat ni. Dia tidak dapat pulang secara details. So dia maksudnya dia punya radiasi rendah lah tuh. Tapi dia punya detection untuk metal, benda-benda besi, oke, itu soalan yang lagi lah. Lagi ada apa-apa soalan? Sebelum saya mau conclude kita punya apa ini talk. Ada soalan? Barang kalau itu saya buat conclusion salah dapat buka. Ada soalan? Oke. Silakan. Ada soalan di FB. Coba kita tunggu soalnya. Kota contohlah ada pesakit yang minta X-ray dari private hospital hantar untuk reporting dengan kamu orang boleh kan tujuan for X-ray reporting? Oh, actually boleh sebenarnya buat X-ray reporting tapi apa reporting tuh depends on tu lah case dia. And then kalau sekarang ni disebabkan HMS ni okay, untuk case-case pakar dia hanya ada pada hari Senin. So kalau dia sanggup datang pada hari Senin untuk jumpa pakar, boleh, orang boleh reporting sebab memang kerja pakar adalah ambil gambar and buat reporting. Begitu. Boleh untuk private hospital datang buat reporting. Cuma kami punya pakar available pada hari Senin lah, begitu. So kena macam buat appointment dengan pakar dulu, bawa image dia and then reporting. So dia punya charge tu adalah atau charge begitu. Oke? Itu soalan, itu jawapan lah untuk boleh antar. Boleh reporting memang kerja radiologis dia untuk report. Kan? Lagi soalan? Silakan. Kalau ada apa soalan, mana muskil apa katanya X-ray, macam mana mau jadi juru X-ray? Ada salah soalan kita lah pernah juga. Macam mana mau jadi juru X-ray? Ada dua cabang lah. Either kamu ikut Kolej Kesehatan Bersekutu, KSKB, ataupun masuk diploma. Kan? Diploma, sekarang ada UiTM, Uniza, ya, like college-college swasta yang lain. Macam Master College pun ada. Dulu Master Skill adalah kurang pasti kalau sekarang lah. Tapi KSKB ini memang ada, cuma dia ada dua tempat saja. Kalau bukan Sungai Buloh,
di Johor Bahru, JB-nya. Dua itulah untuk KSKB-nya, college. Kalau siapa berminat untuk jadi juru X-ray lah untuk diploma dia. Oke, okay. Ini soalan boleh tahan, kayak hewan. Ada yang nih, dari di Labuan. Oke, ramai juga. Terima kasih ya kepada yang datang. So, ya saya rasa ada nih soalan, saya rasa. Clear sudah, oke. Jadi, dia punya konklusi kan, saya nak buka slide lah. Konklusinya adalah, just make sure untuk X-ray kepada pesakit perlu justifikasi yang kuat, oke? Justifikasi yang sesuai untuk pergi X-ray. Tidak payah X-ray kalau tidak ada urusan mau X-ray, oke? Kepada staff-staff pula, kalau berada di kawasan X-ray, kurang-kurangkan waktu di kawasan X-ray, sebab sana banyak radiasi. Melainkan kamu ini memang rasa diri ini kebal ataupun mau pakai itu baju kebal 24 jam, pakailah, tidak masalah. Tapi kurang-kurangkanlah. Jangan, yang satu lagi pesanan ringkas, jangan simpan air di bilik X-ray dan minum. Sebab air ni boleh dikena X-ray, dia akan sama aja macam case kamu simpan air di bawah matahari, right? Soal bawah matahari, and then kamu minum balik. Ada orang bilang tidak sehat kan, sebab ya UV pun radiation juga actually. Okay, UV pun radiation, so bila kena air, kena botol, so ya, itulah. Ada dua soalan lagi ya, oke silakan. Oke, Afik. Di sana ada radioterapi. HMS Revolution is more focus on research. Oke, di sini HMS untuk bagian radioterapi ataupun di bawah jabatan onkologi lah kan, belum ada lagi lah. Alright, ya belum ada. Tapi pernah dengar lah yang mau try buat onkologi ataupun radioterapi. Tapi for now, dalam masa jangka sekarang ini belum ada radioterapi lagi. Oke, tapi mungkin dalam in future mungkin boleh dorong sediakan ni radioterapi. Sebab radioterapi kamu kenapa dia berbeza sedikit dengan radio radio radiologi, no, dipanggil dia radiografer juga, tapi ada dua jenis, terapi sama terapeutik sama diagnostik. Oke, macam kami adalah diagnostik punya, di mana kita akan ambil image and diagnose image tu. Untuk radioterapi ataupun juru X-ray radioterapi, oke, dia orang lebih kepada terapeutik ataupun lebih dalam macam bagi servis untuk radioterapi itulah yang kamu nak faham dia guna satu panggil technetium 99. Benda tu ada satu um, bilang apa? Satu cair yang dimasukkan dalam badan untuk membunuh kanser. Begitulah simple. Ya, namanya Tech99. Ingat satu Tech99 itu TECH99, dia guna dalam badan. Apabila masuk dalam badan, dia akan pergi mana sel yang ada kanser, kita tembak guna gamma ray. Begitu dia kasih mati. So HMS radiologi sana more on research, dia saya rasa dia balance lah. Research ada juga sebab ini kan hospital pengajar. So device yang kami purchase tu pun solely kepada research punya purpose pun ada juga lah. So, macam DEXA tu pun orang akan ambil certain untuk purpose research pun ada juga kan. Sebab hospital pengajar ni kena faham, orang punya target adalah sambil memberi servis dan juga membuat apalah research ataupun mengajar. Kan? So dalam pembelajaran tu mesti ada uh, kita punya inilah research lah begitu. Okey. Dia tidak mau fokus tapi dia ada research punya topik dalam HMS radiology ini. Memang ada sebab hospital pengajar perlu ada begitu. Okay. Oke, harap dapat menjawablah soalan-soalan itu. Kalau based on research pun sini mungkin di bagian serantau ni HMS lah antara yang inilah facility yang kalau sudah komplit ada one of the apalah advanced punya facility kalau buka nanti dia punya radiologi. Sebabkan dia punya equipment tu ya antara yang canggih lah kalau tanya. Kan? Kalau mau tanya pasal 3 Tesla tu di Malaysia ni ada 2 3 sudah orang di USM 3 Tesla kan. Universiti-universiti yang lain pun biasanya pakai 3 Tesla punya MRI. Okay? Radioterapi itu lain topik lagi tu. Dia lain daripada radiografer. Radioterapis dengan radiografer berbeza. Tapi basic orang yes, orang belajar radiation punya. Cuma cara kerja berbeza. So radioterapi lebih kepada merawat sakit menggunakan uh, radiation. Okay? Lagi soalan? Sudah. So konklusinya adalah jangan terlampau lama di bilik X-ray.
Oke, kalau tidak ada urusan, apa lagi? Pakailah keselamatan tuh, jaga jarak, dan ya jangan main sama radiasi lah. Alright, jangan main sama radiasi. Soalnya kita tidak nampak dia punya efek, dia punya apa nih? Dia punya power source tuh tidak nampak, tapi ada. Dia ada tapi tidak nampak lah. Eh, dan nanti kalau tidak ada soalan kita, saya rasa 3,5 nih sesuai lah kan kita mau tuh kan. Baik, rasa kalau betul tidak ada soalan, kalau attendance nih macam mana? Oh, pas dia namanya. Oke, ya attendance tuh dengan urus setia saya rasa. Setia macam mana? Mungkin mungkin akan di apa? Diedarkan nanti macam mana? Oke, ataupun kita boleh mungkin saya boleh screenshot ke apa kan? Saya try, saya screenshot lah ya. Oke, one, two, three. Oke, satu sudah. Satu lagi saya screenshot lagi ya. Oke, dan. Alright, so itu sajalah untuk radiation protection punya topik hari ini. So harap apa yang saya eh, sampaikan tuh dapat memberi sedikit manfaat lah kan. Oke, kalau ada apa-apa soalan jangan segan-segan untuk bertanya. Oke, boleh terus hubungi through email ke apakah. Oke, so ya, so selesailah hari ini punya topik. Terima kasih banyak-banyak kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudi hadir. Semoga kita jumpa lagi. Oke, dan assalamualaikum.